Il râle, il grogne. Retourne, que je fais. Va te reposer. Les voilà, dis, les voilà. C'est vrai, je voyais pas. On est dessous. Ah, je veux. Ah, les superbes. Quelles étraves, quels flancs, quel prestige. Ah, les admirables navires. Ils sont taqués là, 2, 3, 4, bien sages, géants bord à bord. Ils tiennent presque toute la nappe, tout canyon dock, de phoques en proue, d'amples carrures à vergues planantes. De ciel en poupe, d'un bord à l'autre à profiler, tremblantes au miroir du bassin d'immenses ramures, beauprés lancés, flèches d'aventure, à raser les toits, loin par-dessus les hangars. Nous passons au long faux filon d'une amarre à l'autre. À l'ombre de proue, tout incline, fouille en laideur. Ratatiné, rien ne supporte, racorni, ras d'eau, ras d'homme, rien ne rival piteux, étonne, faible, disparaît, raton. L'admirable envol des étraves. Pitié pour nous. Nous rôdons encore un peu à toucher les filins, les ancres, pendeloques, breloques de géants, tampons, colosses, dentelles d'algues, vertes, bleues, rouges, à bout de chaînes, parures d'abysse, dieux de terreur, perruques. On a été lire les noms en or, jaune et rouge aux écus. Le Dragar, le Orlovski. Ah, le Kong Hamsuns. Ah, je l'admire d'emblée, j'extase, quel meuble. Je le touche, l'ampleur, la force de ce gros flanc. Râpeux, brun, crasse, bois et sel, mousse d'embrun. Le flanc s'élève, s'élève encore, exaltant. Courons en proue, quel défi, la proue, quelle majesté. Creusé au motif, l'énorme barbu couronné domine l'étrave. Cuirassé, tout, glaive au poing. Il ordonne, commande, au flot, c'est lui, le Kong Hamsun, frisé, bouclé, barbu, les yeux verts, repeint tout frais. Navire superbe, prêt à l'élan, larguez, larguez. Pas encore, quelle multitude, quel labeur. Plein les passerelles et tous les échelons, grimpent des boulines 100 000 suants. Ça se précipite, grouille de partout, l'afflux dockers, à surcharger postes et cuisines, à colporter barils et fûts. Coton, énormes bobines par 3, par 6, bondez les soutes, whisky brandy pour les tropiques, fil de fer pour les antipodes. J'accroche un quinteux sur une borne, il me regarde vague, je le secoue. Joville, Joville le skip. Joville, il me fait. There, il me montre, il crache. Le rambarde bordé au-dessus de nous, l'homme là qui se penche, la casquette, la gueule toute rouge. Le trou qui hurle, c'est lui. Il me montre encore, c'est bien lui. Il râle, il fume au moment même après la grue, que ça grince, que ça se décroche pas. C'est lui, Joville le skip, cette fureur. There, le vieux insiste, c'est lui. Il hurle si fort, ce skip furieux, que ça rebondit en écho au fond des hangars, et tout le bassin répercute tout le canyon dock en tremblote. Comme il rugit après les hommes, c'est un fauve en rage. Et il y en a pour tout le monde des insultes. Le grand diable, la terre, le boxon, le ciel, les chiens, ça chie affreux. Ça voltige pourtant aux abords, ça roupille pas, ça pivote, hausse dans les pavois à toute ficelle. La camelote cascade de partout, ça bourlingue du tillac en poupe. Oh, hisse, par-ci, par-là, virlo, là, des cataractes de colis qui s'engouffrent aux soutes. Les wagonnets au ras du quai qui s'écrabouillent, de folles hâtes, ferraillent, bousillent, encore des manœuvres qui rassemblent de tous les côtés, il en sort des jaunes et des noirs, des livides, en redingote à poil, tout nu, à l'embauche, en parapluie, en chapeau de paille, à l'embraye du 1 and 6, à la châtaigne, aux échelons. Au plus dur qui croche, de toutes les rules ça rallège, c'est les clients à Prospero qui se portent au boulot. Le plus tragique, c'est les filins qui retiennent le navire par les bouts. Gros comme il est, énorme en panse, il est léger, il s'envolerait, c'est un oiseau. Malgré les myrions de camelotes dans son ventre en bois, comble à en crever, le vent qui lui chante dans les hunes l'emporterait par la ramure, même ainsi, tout sec. Sans toile il partirait, si les hommes s'acharnaient pas, le retenaient pas par 100 000 cordes souquées à rougir, il sortirait tout nu des docks, par les hauteurs, il irait se promener dans les nuages.
Il s'élèverait au plus haut du ciel, vive harpe aux océans d'azur. Ça serait comme ça le coup des sorts, ça serait l'esprit du voyage tout indécent. Il n'y aurait plus qu'à fermer les yeux, on serait emporté pour longtemps. On serait parti dans les espaces de la magie, du sans-souci, passager des rêves du monde. C'est les filins, c'est les câbles qui le ligotent, le retiennent de partout, qui gênent à hacker tout le trafic, qui font que tout le monde se casse la gueule et que Joville le skip hurle si fort. On largue qu'au dernier instant, il prend le vent, s'en va à tous deux. C'est pas autre chose, les miracles. Ah, je suis heureux que près des bateaux, c'est ma nature, j'en veux pas d'autre. Je le hurlais tout net à Sosthène, je faisais concurrence au skip. Je voulais qu'il partage l'enthousiasme. Ça me prend l'enthousiasme, les sautes au moment que je m'attends le moins. Je me surprends, je m'entends déconner. J'en oubliais notre affaire, qu'on était venu pour le départ. C'est pas résistible comme ivresse. L'odeur d'abord, l'odeur du chanvre et du calfa. Appelle-le, voyons. Il me secouait. Je voyais plus très bien sous le charme, le lieu, la situation, l'embarquement pour la berlue. Je retrouvais plus mon bon sens. Le peu disponible, je restais là, miraut contre la coque. J'y aurais bien embrassé le bordage, tout son gros sabord puant, son coltard, ses drisses, ses poulies qui crissent, tout son Saint-Frusquin, sa colosse marmite sur la braise. J'y aurais bu la soupe entière, la tambouille au rat et le babil dansant clapotis. Farandole autour de la coque, accourant de vaguelettes de tous les coins du bassin, après son gros bide bourru. J'y aurais bu aussi, oh, le gros amour. J'aimais trop sa chanson siffleuse, buse prise aux fibres du haut, aux pointes de plus en plus frêle aiguille au gréement dentelle de vergue en vergue, à jaillir d'audace, d'azur en azur. C'est trop, l'âme file.